Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Kitab Maulid Al-Barzanji halaman 12 ngandap. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin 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 ya rabbal alamin. Wa kaifa lan hale kaya apa orang gawakaken apa nasab utawa wa kaifala lan hale kaya apa ora mencorong apa nasabe Kanjeng Nabi. Wasayyidu hale utawi Kanjeng Nabi kang dadi Gusti utawa kang dadi kepalae makhluke Allah, al-akramu kang luwih mulya. Shalla muga-muga paring rahmat ta'zim alaihi sapa Allahu Gusti Allah alaihi ing atasi Gusti Kanjeng Nabi. Wa sallama lan muga-muga paring reruba sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Iku wasiltatuhu dadi tengah-tengahe iqdun al-muntaqahu kang den pilih saking Allah. Bagaimana tidak, sedangkan Tuhan yang paling mulia yakni Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pusatnya untaian permata yang terpilih. Jadi di antara nasab-nasabe Kanjeng Nabi niku disifati dipun gambaraken kaya dene kalung sing pun dironce. Lah Kanjeng Nabi niku termasuk batu permata yang terpilih dari kesekian banyak batu-batu yang sing dironce kangge kalung kala wau. Iku dipun gambaraken kaya ngonten iku. Nasabun utawi nasabe Kanjeng Nabi iku tahsibu nyono sira al-ula ing pira-pira luhure derajat
bihulahu kelawan pira-pira pepaese nasab qalladat kang ngalungi ha ing hula nuju maha ing nasabe Kanjeng Nabi kang den serupaaken pira-pira lentang apa al jauza'u lentang jauza. Itulah nasab yang kamu yakini ketinggiannya karena keagungannya bintang jauza telah merangkai bintang-bintangnya. Sing dimaksud bintang-bintangnya niki nasab-nasabnya. Dadi nasab-nasabe Kanjeng Nabi niki nginggil-nginggil Kanjeng Nabi niki tiang-tiang sing mulya, tiang-tiang sing agung. Habadza sak bagus-baguse apa iqdu su'dadin, perkara nasabe Kanjeng Nabi kang den serupaaken kalung wa fakhoren lan perkara kang den puji anta utawi tuwan fihi ing dalem iqdun iku alyatimatu kaya inten kang ora ana padane al asma'u kang den reksa. Alangkah indahnya untaian kesempurnaan dan kemegahan, sedangkan engkau di dalamnya merupakan permata tunggal yang terjaga. Iki termasuk pujian-pujian, memuji-muji Kanjeng Nabi Muhammad. Tadi Kanjeng Nabi selalu dipuji-puji, digambarakan seperti hanya batu permata sing dipun untai dados kalung. Lah Kanjeng Nabi itu adalah permata tunggal yang selalu terjaga dan yang paling indah di antara yang lainnya. Wa akrim lan gawok mulyane sapa apa bihi iqdun apane min nasabin saking nasabe tahara kang nyucikaken hu ing Kanjeng Nabi sapa Allahu hu ing nasab kenging sapa Allahu taala Gusti Allah taala nyucekno min sifahil jahiliyati saking penggawe zinone kaum bangsa jahiliyah. Alangkah mulianya keturunan yang disucikan oleh Allah dari perzinaan kaum jahiliyah. Dadi romone Kanjeng Nabi, mbah-mbahe Kanjeng Nabi, nenek moyange Kanjeng Nabi niku disucikan oleh Allah dari perbuatan-perbuatan zina yang mentradisi pada zaman jahiliyah. Jadi zaman jahiliyah niki tekmu tekku tekku tekmu pun boten wonten aturan-aturan. Bojomu bojoku bojoku bojomu niku wong zaman jahiliyah. Nggih dadi mboten gak ada aturan. Lah niki mbah-mbahe Kanjeng Nabi niku tidak sampai seperti itu. Walaupun kebiasaan orang jahiliyah itu melakukan perzinaan seperti itu. Wis gak peduli bojone tangga, bojone kanca. Nggih, share ya di-share. Niku. Tapi mbah-mbahe Kanjeng Nabi tidak ada satupun yang melakukan perbuatan-perbuatan napa zina sing kaya ngoten iku. Walaupun itu sudah mentradisi pada zaman jahiliyah. Aurada kang wus
ngaturaken utawa kang ngandhakaken sapa Az-Zainu Imam Zainuddin Al-Iraqi kang bangsa tanah Irak waridahu ing hadise Kanjeng Nabi fi mauridihi ing dalane hadis al-hani kang enak warawalan wusnukil sapa se Zainuddin hu ing hadis. Syekh Zainuddin Al-Iraqi menyebutkan dan meriwayatkannya di dalam karyanya yang bagus. Tadi keterangan nasab-nasabe Kanjeng Nabi itu disucikan oleh Allah dari perbuatan-perbuatan zina di zaman jahiliyah. Itu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Zainuddin. Zainuddin ini saking Irak. Banyak hadis yang diriwayatkan dan dijelaskan oleh Syekh Zainuddin tentang kemuliaan nasab daripada Rasulullah yang terjaga, yang disucikan oleh Allah dari perzinaan kaum jahiliyah. Hafidha wis ngreksa sopal ilahu pangeran karomatan krana mulyakaken li Muhammadin marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad abaahu ing pira-pira ramane Kanjeng Nabi al amjada kang mulya-mulya saunan krana ngreksa lismihi maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad. Tuhan telah menjaga dari perbuatan nista karena memuliakan Kanjeng Nabi Muhammad pada nenek moyangnya yang mulia untuk menjaga namanya. Ini sebagai alasan kenapa Allah mensucikan nasab Nabi dari perbuatan zina kaum jahiliyah. Satu alasannya adalah untuk karomatan li Muhammadin, krana mulyakne Kanjeng Nabi Muhammad, karena yang nantinya itu ada seorang anak laki-laki yang terlahir dari nasab tersebut sing asmane Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi mbah-mbahe Kanjeng Nabi mendhuwur niku semua dijaga oleh Allah, tidak ada yang pernah melakukan perbuatan zina. Itu demi untuk memuliakan Kanjeng Nabi Muhammad. Terus nomor kali abaahul amjada saunal lismihi, dan juga untuk menjaga nama nenek moyangnya Kanjeng Nabi. Coba seandainya ada salah satu atau salah dua nenek moyangnya Kanjeng Nabi terus sing ana napa wonten sing nglakoni perbuatan zina. Nah, ini akan mencoreng daripada nenek moyang Kanjeng Nabi. Mosok putune dadi rasul, dadi gustine para utusan, kok dadak mbahe tau nglakoni zina. Ini kan mencoreng namanya, nama Nabi, nama Rasul Allah. Itu alasannya. Ya, untuk memuliakan Kanjeng Nabi Muhammad. Nomor dua, untuk menjaga nama daripada nenek moyangnya. Taroku podo tinggal sapa si abah as-sifaha ing penggawe zina. Falam yusib mongko ora ngenani hum ing abah apa aruhu cacate sifah min adamin awit saking Nabi Adam wa ila abihi tumeka marang ramane Kanjeng Nabi
wa ummihi lan ibuke Kanjeng Nabi. Mereka meninggalkan perzinaan, maka cacat perzinaan itu tidak menimpa mereka, mulai dari Nabi Adam sampai ayah dan ibu beliau. Jadi semua jalur nasab Kanjeng Nabi niku nek ditarik munggah nganti Kanjeng Nabi Adam, tidak ada satupun nenek moyang Kanjeng Nabi yang pernah melakukan perbuatan zina. Ya, karena perbuatan zina ini perbuatan yang nista. Nggih penggaweane kewan zina niku. Nggih tidak patut, tidak layak untuk dilakukan oleh seorang manusia, terlebih Kanjeng Nabi Muhammad. Itu nasab-nasabe Kanjeng Nabi niku kaya ngonten, dijaga oleh Allah, disucikan oleh Allah dari perbuatan nista, yakni berupa perbuatan zina. Saratun iku padha mulya, saro kang lumaku apa nurun nubuwati nur bangsa kenabian fi asawiri ghurarihim ing dalem pira-pira garis keninge utawa garis bathuke abaahu albahiyati kang banget baguse. Mereka adalah para pemimpin yang cahaya kenabian berjalan di garis-garis dahi mereka yang cemerlang. Jadi nasab-nasabe Kanjeng Nabi, mbah-mbahe Kanjeng Nabi ini semuanya adalah orang-orang yang baik, orang-orang yang mulia. Mergo napa didamel perantara Gusti Allah nggih mengalire Nur Muhammad. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad belum lahir ke dunia, ini Nur Muhammad sudah ada. Ya, cuman nggih mengalir dari mulai Nabi Adam turun. Tadi tiang-tiang sing kepencelokan, sing kederekan Nur Muhammad itu pasti adalah orang-orang mulia, orang-orang yang disucikan oleh Allah. Ya, dari perbuatan-perbuatan yang nista. Niku alasane. Ya, tadi Kanjeng Nabi Muhammad dereng lahir teng dunya, tapi Nur Muhammadnya itu sudah ada. Ya, tadi dipencelokaken Gusti Allah teng tiang-tiang sing mulya. Ya, siapapun orangnya, ya, sing kederekan Nur Muhammad itu pasti orang yang baik. Orang yang dijaga oleh Allah dari perbuatan nista, perbuatan zina. Wa badalan pertelo apa badruhu nure Kanjeng Nabi kang diserupakake kaya tanggal purnama fi jabini jatihi ing dalem keninge mbahe Kanjeng Nabi rupane Abdul Muthalib, Sayyid Abdul Muthalib, wa banihi lan putra jalere Sayyid Abdul Muthalib rupane Abdillahi Sayyid Abdullah. Dan jelaslah cahayanya di dahi datuknya yakni Sayyid Abdul Muthalib dan anaknya yakni Sayyid Abdullah. Sing terakhir Nur Muhammad niki manggene dateng napa datuke mbahe Kanjeng Nabi sing nami Sayyid Abdul Muthalib. Terus nggak ada putra jaler niki namine Sayyid Abdullah. Begitu nemplek datang daine Sayyid Abdullah lah baru Kanjeng Nabi lahir. Sayyid Abdullah nggak ada garwa namine sinten Sayyidah Aminah nggih. Terus terlahirlah Kanjeng Nabi Muhammad. Atir mugi mangeaken tuan Allahumma du Gusti Allah qabrahu ing
makbaroe Kanjeng Nabi al karimah kang mulya bi arfi syadiyin kelawan gondo syadiyin kang anduk min sholatin saking rahmat wa taslimin lan raruba. Semoga Allah mengharumkan dan mewangikan kuburnya. Maksudnya kuburnya niki kuburane Kanjeng Nabi yang mulia dengan keharuman wangi-wangian sholawat dan salam sejahtera. Pun niku nerangaken nasab-nasabe Kanjeng Nabi, nggih nasab-nasab yang disucikan oleh Allah dari perbuatan-perbuatan nista zaman jahiliyah. Tujuannya satu karena untuk memuliakan Kanjeng Nabi, nomor dua untuk menjaga nama daripada nenek moyang Kanjeng Nabi. Walamma aradalan ing dalem semangsane ngersakaken sapa Allah taala Gusti Allah taala ibraza haqiqatihi ing mertelaaken hakikate Kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa asma Muhammad to saged dimaknani kang bangsa den puji. Tatkala Allah menghendaki untuk menampakkan hakikatnya yang terpuji. Artinya ketika Allah menghendaki untuk melahirkan Kanjeng Nabi Muhammad sebagai wujud manusia nyata, mergo selama itu Kanjeng Nabi Muhammad masih berupa nur, masih berupa cahaya yang menempel di dahi-dahi orang-orang yang mulia. Nah niki nalika Gusti Allah badhe ngersakaken ngetokno hakikat seseorang yang terpuji sing asma Kanjeng Nabi Muhammad, wa idharahu lan mertelaaken ing Kanjeng Nabi jisman hale rupa jisim, wa ruhan lan hale rupa roh, bisuratihi kelawan bentuke Kanjeng Nabi, wa maknahu lan sifate Kanjeng Nabi, dan memunculkannya sebagai jasmani dan rohani dalam bentuk dan pengertiannya. Badhe dipun ketinggalaken Allah dadi wujud jasad, roh, bentuk dan lain sebagainya. Nakola mongko ngelih sapa Allah hu ing nure Kanjeng Nabi Muhammad ila maqarrihi marang panggonan tetepin nur min sodafati Aminata saking kandungane Sayyidah Aminah Az-Zuhriyati kang bangsa tedak turune Zahra. Maka dia memindahnya ke tempat menetapnya di dalam kandungan Aminah Az-Zuhriyah. Tadi carane Gusti Allah mewujudkan Kanjeng Nabi sebagai jisman waruhan, sebagai jasad dan roh atau jisim dan roh, wujud menungso. Niki nure Kanjeng Nabi Muhammad disalap kali Gusti Allah wonten kandungane Sayyidah Aminah. Nalika niku sampun nikah kalih sinten Sayyid Abdullah, putrane Sayyid Abdul Muthalib. Jadi Sayyid Abdullah niki tasik 6. Nggih, garwa Sayyidah Aminah niku tasik 6, tasik usia 18 tahun. Nggih, usia 18 tahun niku lah lulus SMA, nggih. Tawa SMA kelas 3. Niki mpun nikah Sayyid Abdullah kali Sayyidah Aminah. Nah niku carane Gusti Allah mindanur Muhammad supaya dadi menungso roh jasad. Nah niki disalap kali Allah Nur Muhammad dateng rahime tiang estri sing namine Sayyidah Aminah Az-Zuhriyah. Wa khassalan nertemtoaken ha ing Sayyidah Aminah sopal qaribu Allah kang parek
al mujibu kang nyembadani bi antakuna gambare yen to ana sapa Sayyidah Aminah iku umman dadi ibu li Mustafahu kedue Kanjeng Nabi kang den selir. Dan Allah zat yang maha dekat dan maha mengijabahi doa mengkhususkannya. Nyah niki maksudnya datang Sayyidah Aminah menjadi ibu makhluk pilihannya. Jadi Sayyidah Aminah ini adalah perempuan yang dipilih oleh Allah untuk sebagai ibu daripada Kanjeng Nabi Muhammad, ibu dari makhluk pilihan, makhluk yang paling mulia. Nah niki niku nggih Gusti Allah piyambak sing milih, nggih mboten ana sing ngengken-ngengken nek Sayyidah Aminah niki cekne dadi ibuke Kanjeng Nabi nggih mboten. Allah sendiri yang mengkhususkan, Allah sendiri yang memilih. Wa nudiyalan den undang fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardilan bumi apa bihamliha kelawan mongso ngandunge Sayyidah Aminah li anwarihi marang pira-pira nure Kanjeng Nabi adzatiyati kang bangsa zat. Diserukan di langit dan di bumi bahwa ia Sayyidah Aminah mengandungnya. Tadi ketika Sayyidah Aminah niki mengandung Kanjeng Nabi, ini sudah diseru di langit dan di bumi. Semua makhluk yang ada di langit dan di bumi niki semua menyeru, mengumumkan bahwasannya Nabi Muhammad itu sudah akan lahir. Sudah diturunkan oleh Allah ke bumi. Lewat sinten lewat ibuke namine Sayyidah Aminah. Wasaba lan bronto apa kullu subin saben-saben wong kang bronto lihubu binasimi sobahu marang rikate khobare niupe kebungane Kanjeng Nabi. Dan setiap orang rindu pada hembusan angin sepoi-sepoi yang basah di pagi hari. Jadi semua orang itu merindukan kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan orang Yahudi itu juga sangat merindukan lahirnya Nabi akhir zaman. Wong Nasrani nggih ngoten. Karena di kitab Taurat, di kitab Injil itu sudah diterangkan. Semua orang merindukan, semua makhluk merindukan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad. Wa kusyat lan den paes-paesi opal ardu bumi ba'da tuli jadbiha ing dalem sause lawase kepailane ard minan nabati bayane saking pira-pira cecukulan hulalan ing pira-pira pepaes sundusia tangkang bangsa sutra alus. Dan setelah lama gersang bumi dipakaikan sutra halus dari tumbuh-tumbuhan. Jadi diibaratkan lama bumi itu menunggu lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad. Ini digambaraken kali Kiai Musannef, bumi itu seakan-akan gersang. Dengan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad seakan-akan bumi itu dipakaikan pakaian yang terbuat dari sutra halus yang dihiasi dengan beberapa macam tumbuh-tumbuhan. Niku gambarannya koyok ngonten. Jadi ketika Nabi Muhammad lahir, bumi niki seakan-akan tampak keindahannya. Wa ainaat lan dadi mateng apa asimaru pira-pira woh. Wa adna lan maraaken apa as-sajaru wit lil jani kedue wong kang ngunduh janahu ing wohe thimar. Buah-buah menjadi masak
dan pohon-pohon mendekati orang yang akan memetik buahnya. Maksudnya ngenten, sebelum Rasulullah lahir, niki di kota Mekah ini sering mengalami paceklik, sering mengalami kemarau panjang. Tapi ketika Kanjeng Nabi lahir, musim paceklik yang sering menimpa kota Mekah itu hilang seketika. Tumbuh-tumbuhan itu akhirnya nopo subur. Buah-buahan yang ada di sana itu semua berbuah. Kabeh niku padha seneng. Kena barokahe Kanjeng Nabi Muhammad. Sama dengan kota Madinah. Kota Madinah sebelum Kanjeng Nabi hijrah, Madinah itu juga sering mengalami kemarau panjang. Banyak pohon-pohon yang tidak berbuah. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sudah masuk ke Madinah, berbeda jauh dari sebelumnya. Tadi makmur akhirnya kota Madinah niku. Begitu tiang-tiang Yahudi niki kata sing ingkar dateng Kanjeng Nabi Muhammad, kemakmurane kota Madinah niki dionsot gal titik kali Gusti Allah. Nggih nek empun kenikmatan iki disudo kali Gusti Allah. Wong Yahudi niki maido Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika Madinah itu mengalami kemakmuran, mereka berkata bahwasannya semua ini datangnya dari Allah. Nek kutha Madinah niku makmur, gemah ripah lo jinawi, semua itu disandarkan kepada Allah. Semua ini datangnya dari Allah, ya benar. Tapi di saat kenikmatan itu dikurangi oleh Allah, bahkan mereka ditimpa banyak dengan bencana-bencana dan musibah, mereka menyalahkan Kanjeng Nabi Muhammad. Iki gara-gara Muhammad teko nang kene, paling gelek akeh bencana, gelek akeh musibah, larang sandang, larang pangan sak piturute. Tadi kalau ada hal-hal yang tidak menyenangkan, selalu mereka sandarkan dengan datangnya Nabi. Itu sudah menjadi kebiasaan umat-umat terdahulu nggih ngoten. Kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Lut dan lain sebagainya. Kalau mereka itu mendapatkan kenikmatan yang besar, semua disandarkan ke Allah. Tapi kalau ketimpa musibah-musibah yang tidak menyenangkan, dia selalu mengolok-olok Nabi sing diutus kali Gusti Allah. Tadi kota Mekah ketika lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad ini berubah 180 derajat. Yang dulunya sering terjadi kemarau panjang akhirnya mboten. Buah-buahan apapun, karena banyak yang tidak berbuah, tidak hidup. Ketika Nabi Muhammad terlahir, semua tumbuh-tumbuhan yang ada di sana itu semua hidup dan berbuah. Kabeh padha seneng. Sing tani-tani niku seneng. Wana tokot lan bisa ngucap bihamlihi sebab dan kandunge Kanjeng Nabi. Apa kullu dabatin saben-saben raja kaya li Quraisyin keduwe wong Quraisy bifisahil al-suni kelawan fasih-fasihe pira-pira lesan utawa kelawan cetha-cethae pira-pira lesan al-arabiyati kang bangsa Arab. Setiap binatang melata suku Quraisy bisa berucap dengan bahasa Arab yang fasih bahwa beliau sedang dikandung. Pada saat Sayyidah Aminah mengandung Kanjeng Nabi Muhammad, semua hewan yang ada di kota Mekah niku iso ngomong. Dikersakno Gusti Allah niku iso ngomong, tapi bahasane ndamel bahasa Arab. Beliau hewan-hewan itu selalu berkata bahwasannya Nabi Muhammad itu sedang dikandung oleh seorang wanita yang bernama Sayyidah Aminah. Niki keanehan, keajaiban sebelum Kanjeng Nabi Muhammad
terlahir. Wa kharatan jungkel opal asirratu pira-pira kerajaan dunya utawa singgasana. Wal asnamu lan pira-pira brahala alal wujuhi ing ngatasi pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem. Singgasana raja dan berhala menjadi tersungkur pada muka dan mulutnya. Kanjeng Nabi Muhammad sebelum lahir itu banyak kerajaan-kerajaan, terutama kerajaan-kerajaan raja-raja yang tidak beriman, raja-raja kafir. Niki padha roboh kabeh. Berhala-berhala yang dipasang dimanapun, semua itu jatuh tersungkur. Padha ambruk kabeh, padha jungkel kabeh brahala-brahala niku. Wa tabasarat lan padha bunga-bunga apa wuhusul masyariki. Pira-pira hayawan kesite tanah wetan wal magharibi lan tanah kulon. Wa dawa buhalan pira-pira gegermetane masyarik wal magharib al bahriyati kang bangsa segara. Binatang-binatang liar tanah timur dan barat serta binatang laut saling bertemu. Semua hewan-hewan yang ada di timur dan ada yang di barat, yang tadinya tidak pernah bertemu, semua itu bertemu, saling memberikan informasi. Jadi kewan-kewan ini podo seneng. Semua saling memberikan informasi bahwa seorang nabi yang dipilih oleh Allah sebagai gustine para nabi, para rasul, di saat itu sudah terkandung di rahim seorang perempuan yang bernama Aminah. Semua itu saling memberikan informasi. Tadi ketok tular dari mulut ke mulut ngandani kabeh. Dadi kewan salam dunya niku padha seneng. Terus malih wahtasat lan nginum kelawan kidik sopal awalimu pira-pira wong alim minas sururi bayane saking pira-pira bunga kak sahumayahu ing sak gelase ing omben-omben kang den serupaaken omben-omben arak yang pada saat itu karena zaman jahiliyah. Sebenarnya mulai dari dulu yang namanya arak itu diharamkan. Semakin kesini, mergo zamane Nabi Isa diangkat oleh Allah ke langit, itu hampir 600 tahun. Jarake kali Kanjeng Nabi Muhammad itu hampir 600 tahun lebih. Jadi zaman itu pada saat itu kosong, tidak ada Nabi, tidak ada Rasul. Namanya zaman fatrah. Akhirnya nopo? Banyak manusia pada zaman jahiliyah ini senengane mendem. Tapi di saat mendengar informasi bahwasannya Nabi akhir zaman akan terlahir, manusia-manusia yang hidup pada zaman jahiliyah itu sudah mengurangi minum khamrnya. Pun boten sepinten koyok biasae. Wa busirat lan den bungaken apa al jinnu jin bi idlali zamanihi kelawan paree zamane lahire Kanjeng Nabi wantahakat lan dadi rusak sapa al kahanatu pira-pira juru badhe warohibat lan wedi sapa rohbaniyatu lan pira-pira pendeta. Para jin diberi kabar gembira dengan dekatnya masa kelahiran beliau, sedangkan para peramal menjadi binasa dan para pendeta menjadi takut. Tidak hanya bangsa manusia dan hewan yang senang, yang gembira ketika mendengar Nabi akhir zaman akan terlahir di dunia. Tadi bangsa jin pun itu juga ikut gembira. Peramal-peramal niki podo sing biasane pinter ngeramal. Itu ketika Nabi akan terlahir, niki moro
Gak iso apa-apa. Nggih. Mboten saged ngeramal. Biasane nek ngeramal niku cos peleng. Nggih, gelek bener nek ngeramal napa-napa. Ketika Nabi sudah terkandung, nggih pun badhe lahir. Peramal-peramal niku gak iso apa-apa, pun wis gak iso ngeramal. Terus pendeta-pendeta dari kalangan Yahudi dan Nasrani itu sama takut. Nggih wedi kabeh. Iki nek Muhammad napa nabi akhir zaman iki wis lair. Nggih pamorku ilang wis, gak ndek pamor aku. Nggih mergo napa kalah benter kali Kanjeng Nabi Muhammad. Wala hija lan ngucap utawa werta-werta bi khabarihi kelawan kabar lahire Kanjeng Nabi sapa kullu habrin apa kullu habri khabirin saben-saben sapa kullu habri khabirin saben-saben wong alim kang kaya mangsi ing dalem masa aweh manfaat wa fi khulahusnihi lan ing dalem sifat baguse Kanjeng Nabi Muhammad taha kang dadi bingung sapa kulun setiap orang pandai dan waspada saling membicarakan beritanya dan himpunan kebaikannya yang membingungkan alam. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niku dereng lahir niki pun heboh. Semua membicarakan. Ya, semua membicarakan keistimewaan daripada Nabi akhir zaman tersebut. Jadi dereng lahir niki kabeh padha heboh, mendane pun lahir. Wa utiyat lan bingung sapa umuhu ibuke Kanjeng Nabi. Ngeten. Wa utiyat lan den rawuhi sapa umuhu ibuke Kanjeng Nabi fil manami ing dalem wektu sare. Fakila mongko den dawuhaken laha marang apa innaki dawu innaki setune sira wadon iku qad hamalti teman-teman ngandung sira wadon bisayyidil alamina kelawan Kanjeng Nabi kang dadi gustine wong alam kabeh wa khairil bariyati lan luwe bagus-baguse makhluk. Ibunya di dalam tidur bermimpi didatangi dan dikatakan kepadanya, sesungguhnya kamu mengandung pemimpin seluruh alam dan sebaik-baik manusia. Jadi ibu Kanjeng Nabi itu ketika mengandung Kanjeng Nabi itu pernah satu ketika beliau itu bermimpi ada seseorang yang menghampiri, terus matur datang Sayyidah Fatimah, innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariyah. Niki diparingi informasi ngonten nek Sayyidah Aminah ini sedang mengandung seorang manusia yang kelak menjadi pemimpin seluruh alam dan manusia adalah sebaik-baik manusia. Wasammi lan ngaranono sirahi ing sayyidil alamina idza wadati ing dalem nalikane nglahiraken sirahi ing sayyidil alamina Muhammadan ing asma Muhammad li'annahu krana satune sayyidil alamina iku satuh madu bakal den puji apa uqbahu pungkasane sayyidil alamina. Terus tiang sing marani Sayyidah Aminah di saat tidur dalam mimpinya niku matur ngenten, apabila engkau melahirkannya berilah ia nama Muhammad karena ia akan dipuji. Dadi dereng lahir niki pun wonten lambang. Lambang ini munculnya pada waktu tidur.
Nah, Sayyidah Aminah niki disanjangi engko nek wis bayi iki lahir jenengno Muhammad. Muhammad itu artinya orang yang terpuji. Satuhmadu uqbahu. Sebab apa? Ya karena bayi ini kelak akan dipuji. Ya, dipuji di kalangan makhluk Allah yang ada di langit maupun makhluk Allah yang ada di muka bumi, semua akan memujinya. Ya, terbukti Kanjeng Nabi Muhammad ini namanya dimanapun disebut. Bahkan Nabi Adam niku nalika jasate dilebetaken roh, nggih. Niku nalika roh mlebu wonten liwat sirah. Niku begitu roh mandhap teng mripat pun saged melek ngenten iki. Pertama kali yang dilihat oleh Nabi Adam itu adalah tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi Adam itu sempat heran, sapa Muhammad iki? Kok jenenge, kok asmane niki gandeng karo asmane Gusti Allah. Jadi dereng lahir jauh-jauh hari itu nama Muhammad itu sudah ada. Itu ngandhapi aras niku wonten tulisan wonten niku. Teng swarga niku nggih wonten. Lha niki. Akhirnya pada usia 7 hari sak mantune Kanjeng Nabi Muhammad lahir. Niki Kanjeng Nabi Muhammad ini digendong kali mbae namine Sayyid Abdul Muthalib dibeto teng kaki Ka'bah. Terus temberiku Kanjeng Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad. Dan ini saged tembus. Padahal Sayyidah Aminah itu belum pernah memberitahu kepada Sayyid Abdul Muthalib akan mimpinya, ini belum pernah disampaikan kepada Sayyid Abdul Muthalib, belum pernah. Tapi semunune Sayyid Abdul Muthalib niki itu kok moro-moro jenengno Kanjeng Nabi Muhammad itu dengan nama Muhammad. Begitu diberi nama Muhammad, Sayyidah Aminah niki eling. Loh kok podo karo ngipiku. Anakku nek lahir kok dikongkon jenengno Muhammad, saiki kok dijenengno mbae Muhammad. Dan nama Muhammad ini nama yang aneh bagi kalangan orang kafir Quraisy. Tidak ada nama Muhammad sebelumnya, itu tidak ada. Kabeh podo heran. Nak jeneng kok Muhammad. Jadi masih asing di telinga orang-orang kafir Quraisy pada saat itu. Makanya semua bertanya kepada Sayyid Abdul Muthalib, kenapa cucumu ini kamu beri nama Muhammad? Jawabnya Sayyid Abdul Muthalib, saya berharap kelak cucuku ini adalah orang yang namanya dipuji-puji di langit dan dipuji-puji di muka bumi. Ini ku jeneng. Ya, makane asma niku kinarya japa. Jeneng niku nek gawe jeneng niku sing bermakna. Nggih, sing apik mergo jeneng niku padha karo donga. Nah niki harapane Sayyid Abdul Muthalib dengan memberi nama Kanjeng Nabi Muhammad dengan nama Muhammad, seperti itu harapannya. Ben Kanjeng Nabi Muhammad ini wong sing dipuji-puji karo makhluke Allah ana langit, uga makhluke Allah sing ana bumi. Ya ternyata ya terbukti. Pun niki nerangaken napa Gusti Allah mindah Nur Muhammad nggih dhateng rahime tiyang estri ingkang nami Sayyidah Aminah. Nggih sing saderenge niku masih wujud berupa nur, berupa cahaya yang ingin diwujudkan sebagai manusia. Lah niki dipindah kali Allah, dilebetaken Gusti Allah dhateng
rahime Sayyidah Aminah. Nah, begitu pun melebet datang rahime Sayyidah Aminah sing kaya ngonten iku heboh. Dunya niki heboh. Nggih, keanehan itu begitu jelas disaksikan oleh banyak manusia, bahkan sealam dunia ini niki padha heran iki ana apa? Wong kerajaan-kerajaan niku roboh kabeh. Nggih, kerajaan-kerajaane wong-wong kafir niku kabeh padha roboh. Brahala-brahala niku ya padha njungkel kabeh. Niku Kanjeng Nabi dereng lahir. Nggih pun hebohno wong salam dunya. Iku saking mulyane Kanjeng Nabi Muhammad. Pun mekaten kang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarramin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tada' fina ma'ana syaqiyyan wala mahruma wala matruda. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil khair wa khtim lana bi husnil khatimah ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.